Nhos toma kudadu pamodi vida é ka bolaxa, nu ten ki pega vizon, ka nu dexa nu kai na tudu situason pamodi street é prigu. Kuzê ki é más prigu ki oja na street? Bófia, bófia ki é más prigu na street. Pulísia. Pulísia. Pamodi es dja es ta trabadja fudidu, es es ta ben ke ke, ma nos tanbe nos é fudidu. É papu retu em sima. Então, eh, dja, dja, ten munti algen ki ten traumas ku, ku pulísia. Yeah. Ten, ten kes pulísia ki é di zona. N ten ki pergunta-l si el kre pa N pa N pui pa N pui Não, pode pergunta, nha rei, sa Yo, vontadi. ten pulísia ki é di zona ki ta maltrata-u más, ki ta maltrata putus di zona más ki kes pulísia di fora. Pulísia tudu é kel mesmu, se la mesmu xozi, ma farinha do mesmu saku. Você meste sta dentu un karu, 4, 5 omi. Nton, kel un ti meste kontribui ku kunpanheru, es ta futi merda. Ma nos tanbe, ya, es ta faze merda, ma nos mesmu ta faze merda tanbe. Ka pode ben fla ma so es ki ta faze merda. Ya, Pamodi nos mesmu ta gatu, faze nos merda, você percebe? Ma so toki es ben, es ta trabadja fora di lei. Ya, ya. Kel-la ki é fudidu. Ya, ami, ami N kria na ténpu ki tinha un grupu tagi, ki éra Baki. Si, la. Es é un thug tanbe. Es é ben maskaradu ku pistola na mon, ke ke ke. Kualker kuza ku ta faze, ki ki un ki un thug ta fazeba, Baki ta fazeba. Ya, mo, é si ki es ta fla-u propi. Nu ta furta, nos mesmu nu ta furta. Nu ta da pistola, nu ta da pistola. Nu ta mata, nos mesmu nu ta mata. Ka pistola nu ten, abo di, nu ta kunpra tanbe. Kel-la ki sin ki pensa. Pamodi si nos tudu nen fika fudidu, é un monti turbulensia, mundu ta kaba, ja era dja. Ya. Yo, ma un saída pa munti di jovens dentu di street é múzika, rap. Yo, resentimenti nu tevi kel kazu la di pulísia ki pai ba kexa del na tilivizon. Engrasadu. E pai ta ba kexa di pulísia na tilivizon pamodi el sabe ma se ba pulísia ma kuzas ka ta fika i ka ka ta bai di manera ki el kre. Kel-li ja é un pontu tristi. Otu pontu tristi é ki tilivizon ta fala ku pulísias i pulísias ka ta presta ninhun tipu di di sklaresimentu, nada. Es ka ta da nun opinion, é silénsiu i dja sta. Má prubléma é kel-li, nu tene putus ta labanta ja ku raiva di pulísia sen nunka pulísia faze-s nada. Ya, es ta kontadu stórias, es ta mostradu, es ta odja mo ki pulísia aji ku ses irmons más grandi i tal. Ten tudu kel pontu la. Tanbê ten kel keston di di street, múzika, múzika amerikanu, rapás sénpri ta fala mal di pulísia, putus ta kaba pa kria ku un raiva di pulísia sen nisisidadi alvês. Agó, é klaru, dja N fla, dja N toka na kel pontu li, inkluzivi na na vídiu N fala ku Djoeste di kel kuza ma ma grupu Baki ki tinha éra grupu thugs, es é ka éra pulísia pur asin dizer, es éra thugs, kes niggas la éra fudidu, bu intende? Má di serta forma, nun sertu pontu éra prisizu Tinha algen di stadu ku mesmu disponibilidadi pa violensia sima staba na street, sima sta na street ago, so ki rapaz ta fazeba di forma izajeradu man. Senpri nu ta ben ten kazus ki sidadons ta dinunsia pulisia pa maltratu, isu mas akilu, ma di serteza ka ta ser sima na tenpu di baki o na tenpu di milisia, pur ai vai. Ma, keston e, putus novu sta ku dodu ku tudu na street, pulisia sa ta bai ku dodu ku tudu riba putus. N ta fika ta pensa si, ma na undi ki sa fadja li? Sa fadja na kaza? Sa fadja na idukason skolar? Sa fadja na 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 opsons ki putus ka ten txeu bes pa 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 dizenvolve di midjor forma? Ka izisti ninhun akonpanhamentu? Ten munti kuza. I dja fika rizolvidu logu na kel. Ah, es sa ta konporta si, nu ta pui asi riba des tanbe. Bu sa ntende? Nton, Kabu Verdi ka ta bai pa frenti pamodi kes putu li sa ta fika kada bes mas sen futuru. Sima dja N fla munti bes, thugs di nha tenpu oji en dia es é juiz ku diputadu, ma kes li nu ka sabe kuze ki ta ser. Ami N ten un sertu tipu di averson a pulisia, mi N ka gosta mutu di, pamo mi N ten nha storia, mi dja N odja munti kuza, bu sa intendi? Ma JB Pires ta fla, nen tudu pulisia ka igual, é klaru, ten pulisias top. Ten, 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 ten un pulísia la, maridu di mudjer dóna di Super Bock na Palmareju. N gosta di fala ku kel pulísia, N ta atxa-l top. Pai di nha sósiu, pulísia, N ta atxa-l top. N ten alguns fans pulísia ki N ta atxa-s top. Má, pa N fla ma tudu pulísia é mau nhas, nhas fans ô kel sinhor ki N. Nau. Pa N fla ma tudu pulísia é palerma. Nau, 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 nau. Ten monti pulísia ki é top, ten monti pulísia ki sta na pulísia pamodi, man, sénpri es gosta di ser pulísia, bu sa intende? I es ta izerse ses kargu di un fórma fixi. Di mésmu fórma ki ten Munti pulísia ki bai pa pulísia pamodi, man, ka tinha otu suluson en termus di saída pa inpregu i tal, es tevi ki ba pulísia. I di tudu kes ladu la, é klaru ki ta parse kel palerma ki é bandidu ki ki ba pulísia, bu sa intendi? Kel palerma ki é stúpidu propi ki ba pulísia. Ma mi N ta kridita ma na tudu instituisons Desdi profesoris, pulísia, médikus, na tudu, ma ten sénpri kes ki é top, kes ki é cool, ki sta la pur amor ao trabadju, es ta trabadja di un fórma sen piza na ningen, sen maltrata ningen i i ta da un verdaderu atenson pa prublémas, bu sta intende? N ta, N ta konkorda ku kel-la. Agó, pa fla ma ten un putu ki ta fla-m si, Yo, nha sonhu sénpri foi ser thug? Nau. Na. Situasons ta pintxa rapazinhus pa rua. Influénsia, nada faze déntu kaza, mai ku pai fóra di kaza, i putus, i brónkas na rua, konfuzons. Nton, é un kuza ki ta leba kel otu txeu bês i, i, i é putus ki. Man, e ka ten 16 anu. Moska, fuck you. E ka ten 16 anu, e ka ten 16 anu. I bu ta odja-l ta kóre risku di ka txiga 17. É ka pulísia ki nu meste na streets. Nu meste algens pa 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 tenta disvia kel linha ki es sa ta ser kriadu li, pa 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 traze otu tipu di speransa pa pa guetos i pa streets, bu sa intende? Pamodi si nu ben spera so pa pulísia, pulísia ta da po, puta fia ku raiva, enfin, e e é so isu, ka ta muda nada.